Dia dhaoibh, is mise Mícheál Ó Cinnéide agus fáilte chuig Nuacht Chonamara. Ár bpríomhscéal inniu ná go bhfuil imní mór ar rialtas na tíre ó thaobh an feachtas nua atá ar bun, F Éire. Muintir Chonamara ag iarraidh Éirinn a fhágáil. Gheobhaimid tuilleadh eolais ó Sorcha Ní Cheallaigh. Go raibh maith agat, a Mhícheáil. Tá mé anseo i bpointe na hagóide. Anseo liom tá Máire Seán Dic Mhic Donncha. A Mháire, cén fáth a bhfuil sibh ag fógáil le hÉirinn a fágáil? Tá muid ag iarraidh sampla iontach na Breataine a leathnú. Níl pointe ar bith dúinn mar pháirt den tír seo. Níl muid ag fáil tacaíocht ar bith dúinn. Níl, níl fiú focal Gaeilge ag an leibide seo atá i gceannas orainn. Is cuma leis an rialtas faoi na fadhbanna atá againn. Is fada ó Baile Átha Cliath is atáimid inár gcúinne beag, is fearr dóibh é. Amach as an mbealach agus rud eile, rud eile atá agam ná, ach, Go bhfóire Dia orainn, ceart go leor, ar ais ar an stiúideo. Dochreidte mar scéal. Ach fan, tá Donald Trump, Uachtarán Stáit Aontaithe Meiriceá ag tabhairt tacaíochtaí don feachtas seo F Éire. Thug sé cuairt ar an Ghaeltacht an tseachtain seo áit ar chuir Máirtín roinnt ceisteanna air. Is deal iontach é seo do mhuintir Chonamara. Tá a lán airgid agam agus tá mé chun cuid beag de sin a chur ar fáil do mhuintir na háite. Dar ndóigh má cheanglaíonn muid na ballaí ar fad le chéile chun balla mór amháin a dhéanamh, Coinneoidh sé sin muintir Chonamara slán ó na Meicsiceánaigh. Ó, tá brón orm, na Éireann agus an Bhéarla! Rachaimid anois chuig oscailt oifigiúil Choláiste na nOileán, Tír an Fhia, Leitir Móir, áit a bhfuil Coláiste Samhraidh nua tógtha chun seirbhísí Gaeilge a sholáthar do dhaltaí dara leibhéal. An bhfuil tú sásta? Thar a bheith sásta. B'in é! Ar ais ar an stiúideo. Anois an spórt. Tá tine Will Griggs faoi dheireadh curtha amach tar éis beagnach sé mhí. Anois don aimsir. Fad? Ah hello there agus fáilte chuig Seomra na hAimsire. Beidh lá scamallach, beidh lá scamallach thar thimpeall Dún na nGall agus Muineachán agus thar timpeall. Sin Nuacht Chonamara. Le haghaidh tuilleadh ar an scéal seo, téigh chuig suíomh idirlín Choláiste na nOileán nó lean muid ar Facebook.